Chamungni biyalo bolong kuthuk yakarwi borok tongmani kami daikung bwkhak phai haphaikha bolongni kaichini mayung kwthwng. Kirimao horni mwktwrwi kwmalaijak tabuk Teliamura Uttor Maharanipur amchaini lukurok. Mayung rwkhlainani bagwi bolong bedekni dal bidal chaitokmung lukurokni kirimano manliya se kwmaui. Chamungni biyalo paithago bolong kuthuk yakarwi borok tongmani kami daikung bwkhak phai sokphaikha bolongni kaichini mayung kwthwng. Kirimao horni mwktwrwi kwmalaijak tabuk Teliamura Uttor Maharani amchaini lukurok. Bolongni mayung kwthwng bodolno rwkhlai rohornani bagwi bolong bedekni dal bidal chaitokmung lukurokni kirimano kwmarwi manliya. Aro satai kwlaio, lai thangnai 7 May salo bolongni mayung kwthwng bodolni chopropmaono Kalyanpur Uttor Gilatoli amchaini Chittomohon Debbarma mungwi khoroksa chakra langma chomani. Aboni slai swkangbo Mungia kami Kalyanpur tei Teliamurani dal bidal amchai gwnangwi mayung kwthwngni chopropmao kwlaikha kwbangma lukurokni maikhul. Koktwmao saimanjakha Mungia kami amchaini bolongo tongo tabuk bebagwi ma chinwi mayung kwthwng. Abo hai rampramani jorao khaksa phaising bolongni mwswi mosok sikar khlainairokni jwngjalo tei khaksa phaising chamungni biyalo Mungia kami bolong kuthukni mayung kwthwng bodol phai haphaikha Teliamura Uttor Maharanipur kami amchai bwkhak. Bolong walongo chamung nungmung biyal nukjakma bai chamung rutugwi Teliamura Uttor Maharani amchaio haphaikha ma char mayung kwthwng. Swbai sukrup khlaikha amchaini lukurokni nok huk, chajak baikha khetoni mai khumun tei hukni mai khulrok. Tangsalo bolong bedekni naikol adongrokni saktharmung bai piya pungmani bokhorang khwnariwi mayung kwthwng bodolno rwkhlai rohornani khlaijakha chaitokmung. এখানে দক্ষিণ মহারানীপুর, এটা মুঙ্গিয়াকামি রেঞ্জ। এই জায়গাতে ওখানে এই গ্রুপে টোটাল আটটা আছে। আটটার ভিতরে দুইটা বাচ্চা আছে, আর চারটা আছে জুমবাড়ি সাইডে। এটার মধ্যে একটা বাচ্চা, বড় তিনটা, মোট 12টা হাতি আছে ওখানে এরিয়াতে। এখন আমরা এটার প্রোটেকশন লইতেছি, বাড়িঘর যেমন নষ্ট না করে, ভিতরে তো কিচ্ছু নাই, কখনো জল খাওয়ার লেগে এখানে আইয়া পড়ে, বাড়িঘর সাইডে পুষ্কুনি টুসকুনি যেখানে আছে এখানে ইয়ে করতে আইয়া পড়ে, জল খাইতে আইয়া পড়ে। অত কিছুক্ষণ আগেও এখানে আসলো, তারপরে এটা রুট ব্লক করে দেয়, এই রুটটা, এই রুট ইয়ে ব্লক ছুটান লেগে আমরা এটা কোন রুট এটা? উত্তর মহারানীপুর তেলিয়ামুড়া। আচ্ছা। এই রুট ব্লক করে দেয়। তো গত রাত্রে এমন ধান অনেক খাইছে, একটা ঘরও ভাঙছে, ঘর ভেঙে ঘরের ইয়া চাল খাইছে, তারপরে ইয়া ধানের ডুল থেকে ধানও খাইছে, তারপর রাবার গাছ, এটি অনেক কি নষ্ট করছে। কয়টা হাতি আছে? মানে, এখন বর্তমানে কয়টা হাতি আছে? এখন যেটা আছে, এই হাতির লগে আছে আটটা, এটার লগে আটটা আছে। এই বাকিগুলা কোনখানে আছে? বাকিগুলা আছে জুমবাড়ি সাইডে, জুমবাড়িতে আছে চারটা হাতি। এটা কি সবটা কি পুরুষ হাতি না মহিলা হাতি? এখানে পুরুষও আছে, মহিলাও আছে। এটার মধ্যে আছে দাঁতলা দুইটা। এখন যে দেখতেছে দাঁতলা, এর থেকে বড় দাঁতলা একটা আছে, এটা আছে ইয়াতে, মানে জুমবাড়িতে, জুমবাড়ি এরিয়াতে। Yang tei khaksa phaising amchaini tong kosong lukurokni swngmung, tei bwswk thuya chaya khe sapung hopung kiri korobo tongwi langmano mwthangnani bagwi mwrwk laiwi tonglaina nangsinai hwnwi. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.